Ahinla tuni hin tampi seipong katin thu ni bou kalheng in ahi. Leiset a hin laiya sumil lou beh ding khat le van khopi theng lhunna tei dinga, hiche teni bou hi kalheng in. Ihinkhoa sumil lou ding. Mihem khat in ahangpen a pansa, thuhe thei, lasa thei, ahilouleh thilbol thei, jaka hang a pansa aheimil lou beh dingin, vana le leiya dingin, Bible chang ni bou katahdoh nom in, hiche teni chu chomcha ivet diu ahin. Khen hi ahile, amasa kahin seinom pa hi Sam 29 chang 9 hin sei inge katin. Abanin, achaina igol diu, ikhum kha diuvin chun Leng David in ina sei thuchang khat chu tunin pate ho jousen jong ingaikhom diuvin vana dingin kadeisah chu ahi. Hiva hi Sam 104 chang 34. Kangaito Pathen deilam hijing hen, ajeh chu Pakai a kipah jing kahi, ti hi Pu Leng David in asei hi. Amasapa chu leiset a ihin lai sungseuva apel theilou Bible chang hin, khen hi Christian khat ihinauva idoi le itup u, vangam ilhun nading uva chu mihem khat in khoa dinga heipang lou beh ding khat, Pathen mipa, Pathen minu hina pa hi ilungthim sunga manglou hela ging jing dinga chu, hiche chu teni chu kahin len ahin. Kahin sei ma bangin, lut peipei u tin. Hin sim inge kate, Sam 29 chang 9 na hi, hin jing nadinga akicharoh thei a, thina le hankhuh mulouva aum nading aumpoi. Tunin pate ho, thi theilou dinga kingaito uvem? Ahilouleh hinkho hi charoh thei dinga nakingaito um, or kakingaito um? Hiche teni kah lah a chu, charoh theilou le charoh thei, ahilouleh eia kona umlou ti kah chu, hiche kah chu iheipang uva ipi bol uvem? Nangman nakihet ding, ken kakihet ding ahi. Hichun hiche Sam in aseipa hi adih ahi. Eiho jousen ihet u chu ahi. Inja kasei bangin, pate ho hil ding khat cha aumpon ahi. Ahethem lou, nunao chapang ho chu phatah a, etu jeh a chu hil thei ahi. Eiho vang chu chuche hi jou pouvin, eima le eiman ihet u hi soh kei in ahi. Hijeh chun mihem khat hi Pakai Pathen in van khopi thenga kona leiset a kholjin dinga, hiche leiset hesohna gentheina muna kholjin dinga ahin solpau, hinkho le phat ni atepsa ahi. Hia chu kicharoh theilou ahi. Nikhat ni le leivui a kilapa chu leivui soh a Pathen koma nung che ding chu ahi. Hia chu kicharoh theilou ahi. Dangka sana, ahilouleh bol theina, sei theina, ilhatdoh theilou ahi. Thi tei ding ahi, leiset a kiladoh chu leiset a kivui tei ding ahi. Hiche chu ahi. Kicharoh theilou ahi. Dangka sana a crore, a crore, ahilouleh hiche houin dimin nei jongleng, hiche chun kahinkho chu acharoh theilou ahi. Hijeh chun, hin jing nadinga hi akicharoh thei a, thina le hankhuh mulouva aum nading aumpoi ti hi. Eiho jouse jong, tuna le hangkai ho henlang, ol hangkai lou henlang, vannoi leiset pumpia mihem chate, alim le amelpa sem ho jouse jongle, aboncha thi soh kei ding ahi. Non Christian ho jong thi intin, Christian ho jong thi intin, mi pengthah ho jong thi intin, mi pengthah lou ho jong thi ding ahi. Eichol a chu nang le kei jong kijao tei ding ahi. Mi pengthah a thi ding ham? Non Christian ho thi a thi ding ham? Tolthen ho thi a thi ding ham? Loupi tah a thi ding ham? Musit um tah a thi ding ham? Ithilong chunga mite ho kipa thu asei a, Pakai jal a kithanghetpi thu asei ding ham? Ahilouleh lungnoh pha a sei ding helou a, ilamkai te ho kisulung ding lou a, lunggim a, lungse a, ahilouleh jacha a thusei kilham theilou dinga um ding ham? Hiche chu nang le kei khut a um in ahi. Tei ding ahi ti hi, heimil lou ba ima hile vang chun, chonsetna jan ho jouse toh hin akikangse thei kati ahi. Chonsetna in nabol khau, ahilouleh pam thilse nasei khau, ahilouleh neipap kiloset ibol khau, ahileh jat chom chom Pathen deilou, hiche Bible lekhabu theng toh kitoh lou, ijat ham khat ibol ho jouse u hi, Leiset a tonsot na hing dinga, nei le gou kilamna dinga, icham thi theilou hinkho mang leuva, inja chenna lang Bible in seipa ho, gel pha talouva, mihem hin, hinkho hing ding dan a kingaito ho chun. Hiche jouse hi, thi ding pa ho hi. Ahilou le vangam che ding pa ho hi. In lam jona kinungle ding, kihei mila. Leiset kiloset, popset, ti ho jouse hin. Eibom kha u ahi. Eiho go kihilouvin, Reverend ho, Pastor ho, jat chom chom kineppi ho jong. Hiti ho hi hung lut kha u ahi. Hiche leiset lungngai chana pa hi, anei kha teng le. Ijat ham khat ni Pakai angsunga pang jou talouva. Nikhat ni le thi ding kahi ti hi gel pha talouva. Ahilou nikhat ni le Pathen koma che ding kahi ti hi gel pha talouva. Hiche tahsa ngaicha ijat ham khat hi, kisubulit kha uva, chonsetna kilhai u ahi ti chu ahi. Hiche chu hichun, tuna che talou nung pen chu, hoisung mana che nang, kalval bol nang, business a chom chom, aneo hen nang, alen hen nang, ahilou le lumai cha tou hen nang, ahilou le pan dukan cha tou hen nang. Ipi bol nu, ipi bol pa chu hitama jongle. Kei hi, hiche katouna muna hi, tou pepe ding kahipon. Hiche kabol hi, kabol pepe ding hipon. Nikhat ni teng le kahinkho hi kichai ding ahin, Pathen koma kache ding ahi, ti. Sumil lou ba, pan dukan natou a, ahilou le business nabol a, ahilou le jat chom chom, leiset na hing ihi uva chu, ibol ho jouse chu Pathen nungpum a, Pathen toh kalsong khom a, Pathen toh vailhung khom, Pathen toh kon khom ihi ti ngai le. Imacha nang le kei a dingin. Setna chu eilun khom pon tin, in hetsau. Hijongle, tuna athah beh a. Kumbul la hi toh kilhon a chu. Nidang phat lai chu thil chom hin, kum 2026 ma hin. Pate hon, kei hi thi ding kahi ti hi. Heimil lou beh in. Hoisung muna, inja kan soi jouse bang chun. Ina geldoh jong kei, ti chu, chonset ho jouse toh. Ikikangse thei ding uva, hiche chu mihem khat hina jal a, kathi tei ding ahi ti hi, sumil lou hin um hung tin, ibol le toh ho jouse Pathen loupina ding, bol hou tin tong hou te, ti deisahna jal a chu, hiche chu kan leiset a ihin sung kei uva dinga chu ithi ding pau hi, ihin mil u ding uva, ikitep nau hin tin. Hiche kilhon kit chun, inja kan sim a ban Sam 104, chang 34 pa hi, ipu leng David in, kangaito Pathen deilam hijing hen, ajeh chu Pakai a kipah jing kahi, ati ahi. Ama context a ama chung thu asei ahi. Tunin asei nom u chu pate ho jousen, nang le kei jong, eima dingin, hiche Bible chang hi isei jou nadam. Ahilou le hahsa nasa am, hahsa kasa am. Nadinmun toh kigel in nang. Pastor khat nahi le pastor nahi nareng in, hiche nanei hinam. Ahile houbung sunga pate hina member khat ihi jal a kona, keima Christian kahi tan, Christian go lou, mi pengthah kahi tai, natia katia ahile, hiche nanei hinam, or kanei hinam ti hi, tuni la in, in hetsau in la, athah beh a, kumbul lang ahi toh kilhon a chu, ikikhol kit ding uva kadei ahi. Hijeh chun ipu leng David thusim chu, miho jousen isei nom uvin, miho jousen ingai nom uvin ahi. Ahivanga athua isei nom uva, ingai nom thu ahi. Atem nu hin kijui nom lou ahi. Athusim bou chu ngai kasa ahi. Hiche dungsun a chu kiche jou lou tampi kium in ahi. Hichun tunin, ipu leng David in alungthim sunga chu, Pathen mipa kahi ti chu, ahet jing chu. Pathen mipa kahi kipah jing chu. Nikhat nile Pathen koma kache ding ahi ti a chu, kipana thu chu asei lou chu. Vangam lhung lou ding kingaito le, hiche asei jou lou ding chu. Hichu chu a, kachonset, hichu chu kabol khel, tia jouse chun leiset lunggimna chu alo ding ahi. Ahin mihem chu leiset chunga chun chonse lou beh chu aumpon ahi. Ama jong chu Uriah in neipi chunga chu in akhense ahi. Ahivangin chonset lung chu akhel ahi. Hitan geiya hi, ipu leng David in hiche agel thei hi kangaito ahile, mihem khat in hiche akilhaso le vang chun, inei lou le vang chun, mi pengthah kahi kiti jeng nama jongle, ikam a isei thu hintin, atahbeh chu lungthim sunga hi pengthahna kinei lou hinte kati ahi. Kipah jing kahi ti mana chu khut beh beh koma, Lam lam kom ding chu ahipon ahi. Lungthim kipapa hi. Isei ma bou va. Pathen mipa, Pathen minu hina pa hi. Sumil lou hela. Lam ajona thu sei a na atoh a. An ana tui don ding pa chu. Kipah jing ahi. Koi chu nilhum kei kei ti lam a kipah jing ding. Nilhum kei kei khu a kei kei ti khut bia bia ti chu amam jou ding. Achu jouse chu polanga mu thei ahin. Tua kisei pa hi mu thei lou e. Lungthim sunga Pakai a dinga kipana. Min ima isem hijongle, Pathen mipa kahi ti eima, Pathen a kisung jinga. O, kei hi, hitabang mipa chu kahi bou e. Ya. Nikhat nitin le Pathen koma kache ding. Pathen chu atheng ahin. Pathen chu adih ahin. Pathen chu kitah ahi. Peter long okay ve no, thina hinkho hi. Hia chu mi theng Paul in jong. Nasan Corinth mite ho langa thina hinkho men ni ho chu na si ni. Corinth mite ho didi chu. Pathen in theng nahi uva nalungsung uva, Pathen houin theng nahi uva. Nahet lou ham ti hi nasa in ina sei ni, chouna nei ni. Tuni nikho jong eiho jouse jong Pathen in theng chu ihiu ahi. Pathen in theng hi ho chu, hiche kipana chu um jing ahi. Pathen in theng hi jou lou ho chu, hiche kipana chu kichang jou lou ahi. Tuni jong eiho jouse jong Pathen chenna, Pathen houin theng mipa khat cha chu ikilah uva. Keima hi Pathen kilhonpi kahin, Pathen mipa kahin, ti hi igeldoh jing a le, hiche leng David in asei banga chu, hiche chu kinei jing ding ahi. Hiche neilou khohna chu, Christian khat ihiuva, nikhat niteng le Pathen kom kalhun ding ahi, iti pau. Jal a chu hiche neilou khoh ahi. Akipah theilou te chu, Pathen in ahetphah lou mi ahi. Mi pengthah lou ahi. Jang keiya sei thei ahi. Pathen mite ho chu leiset chung boina ijat um jeng nama jongle, hiche jouse chu ama dinga kitoitahna ahi. Mitheng Paul in, lhepna ho chu ama dinga kitoitahna, asongtahna, asei tobanga chu. Vannoi leiset thilsoh ho jouse Pathen mite ho dinga Pathen lam naibena le kitoitahna pong ahi. Ajeh chu hiche Pathen lekhabu thenga aboncha um ahi a chu. Hiche Pathen mipa, ahilou hiche Pathen minu chun, o, Pathen thutem ho jouse, aban ban in ahung guilhung tai. Pathen gam hi anai tai. Kei jong nikhat nile Pakai koma kache ding ahitai. Hiche leiset a satna ho, gimna ho jouse dalha a, Pakai koma atonsotna, choldo dinga che ding kahitai, ati, alungthim a ageldoh ding ahi, mi pengthah ho chun. Hiche chu ipu leng David in anei a chu, kangaito Pathen deilam hi jing ahi, ajeh chu Pakai a kipah jing kahi ti, hiche Bible chang hi ana seidoh kha. Tuni khoa eiho jousen kihilna anei thei u chu ahi. Tuni jong pa khat hinan, eiho jong. Injo sanga in sei masat banga, nikhat nile, ilung chung uva, mi houlim ding ahin, hiche pa hi, hiche nu hi, Pathen mipa hi, Pathen minu ahi, ahilou kithanghetpi thei tah ahi, ahilou hitobang bang ahi ti chu, nang le kei in hethei hih jongle. Mipi anga athin kijom te jongle hen. Mite hon thanom tah a ichung thu, aphalam pia asei thei ding chu. Leiset hinkho dinga, eiho dinga. Hiche chu van target a dinga, alampi, alenpen chu, hiche chu ahin e. Hia chu, Christian meimei hilou ding, Christian hi toh kina, mi pengthah khat hi teitei ngai e. Amin mei a, hiche fellowship ma jao a, houin a kei a, ahilou le, ipi ham gabol ho meimei chu, ikingai uva ahile, leng David seipa hi kichang jou lou ding, ichan jou talou jeh uva chu van gam jong kilhung lou ding ahi. Hiche Christian hi ngel a ahile, Pu Leng David in asei banga hi, ihinkho hi, kisuhtheng a, ipi ham Pathen in le dei ti ho hi, Bible a isim doh, imu ho, avel vel a isim ho, imu ho hi, het jing puma, heipang lou ding, chepi ding, jui ding, neitei ding, Pathen mipa, Pathen minu hi sodohna tei dinga, ipengthahna pa chu, lhalou hela. Namasanga gentheina toh jongle chun, Pathen mipa nahina, lhaso hih in. Kipana nanei jongle, Pathen mipa nahina, ilhaso lou ding. Aboncha chu Pakai jal a, chu pan ilah uva. Pathen toh chun kipah khom a, Pathen toh chun tong khom a, Pathen toh chun genthei tho khom a, ihi teng ule. Jolal ding chu imacha umlou ahi. Hia chu, gentheina laitah jongle Pathen koma nalhun teng le, nalungkhamna jouseu. Ati pa chu, isel hah teng ule. Hichu nang le kei dang chi jeng jong chu kipana khat ahi. Isel lhah thei lou le kipoh gih ahi. Hichu ivangphat nau chu, ijakai jouse, Pathen chate dinga chu, ibol thei lou, kalval a Pathen a ikoi u hi, eiho dinga kipana lenpan, hitobang hou inei u, hitobang Pathen inei u hi, mite ho jouse, Pathen sanga achungnunna pen, Christian hinkho dinga damna khat chu ahi. Hijeh chun non-Christian hon, alunggimna, lungkhamna jouse la nanei thei jongle, eihon inei thei chu ahi. Hijeh chun mihem hinkho chu, tua hiche Bible text toh kitoh a chu, ikipah jing theinau chu, selhahna thei khat inei u chu ahi. Inei lou uva le iman kipoh den ahi. Hijeh chun kipah jou lou ahi. Tuni nikho jong, imalam uva hi, ipi tou uva, ipi bol uvam, ahilou ipi mu ding ham, theiphah lou ahi. Aphat dungjui a ipi chong lhung ta jongle, welcome ding ahi, pa khat hina, ahilou Pathen mipa khat hina, ahilou Pathen sem khat hina, ahilou Christian khat hina, kigotna nei masat dinga. Hahsatna lhung jongle, jou dinga. Kipana um jongle, Pakai jal a dinga. Kipah thei a, ijakai jouse hi, ihi ti ngai le, hiche leng David asei banga chu, kichang intin, kijou intin, kipah jing thei intin, achaina teng le, Pathen mipa hina, Pathen minu hinin, van khopi thenga ilhun ding u. Ahilou le tahsan chate ho, puikhom a, hung ni teng le, thang bangin kipil jongle, kikicha talou ding. Sumkon gin le bai a toh toh, chore du thang jongle, kiolmo talou ding. Ahoi chi chi jongle, aki welcome thei e ti chu ahi. Hiche kiginna chu inei lou uva ahile, sumkon gin le bai a toh toh, chore du thang jongle, aginna ja ding ahi. Na welcome thei lou ding ahi, kache thei lou ding ahi, aginna ja chu kichai ding ahi. Tuni nikho Pathen tahsan lou a, pengthah thei lou a, hiche uva lamkai te hon Pathen thu nasatah a asei a, ija uva, ingai uva, ahivang le nang le kei a dinga, imalam ikha dinga phatchomna kinei lou beh. Kipengthah thei lou tobang chu hiding ahi. Second committee le, sumkon bai a gin an, thom jeh jun hung jongle, nang le kei a chu tobang beh chu hiding ahi. Hichun tuni a thah pen kigel u tin, hichun thang banga kipil ding ati ho bangin, kolphe banga hung pha ding ti jongle, mi pengthah ho dinga, hiche Bible text a Pu Leng David chungthua, ama kamchang isei lou bang uva chu, kipah jing ho dia chu, imacha olmona lou beh chu, jan khing kami hung tah tah, boi lou. Ahilou le, kolphe bangin phei aman nang hijongle, khoh lou, kilemto ding. Thang bangin kipil jeh jongle, ahisa kihi. Sumkon bai a ging hen nang thom jeh jun hung jongle, ama mipa kihi, kiboi lou ahi, kichatna ding um lou ahi. Hichun, hichea jouse dinga, lhasam lou hel a, i Pu Leng David dinga chu, eihon jong nasatah a kigotna nei uva. Leiset chung hin hahsatna, lunggimna, boina ja chom chom chu um ding mong ahi, hita jongle. Hichea jouse a chu, itahsanna pa, ikipana pa hi, dai thei lou a, ahilou josah lou a, Pathen mipa Pakai a dinga kipah, tonsotna dinga hing khat ihi jeh a chu, mi pengthah khat ihi jeh a chu, hichea jouse chung uma chu eijoh ding a, hichea chu ahi ding mong ahi ti nom a, ikengtoi a lhopha, achung uma Pathen mipa khat hina chu, mi pengthah khat hina chu, idin teng ule, itin ama jongle, eiho jong, ilungthim sung uva, kipah jing mite chu ihi ding u, nikhat ni teng le, leiset a damna laiya hinkho naman uva, isei ma bang uva, apu ahung ni jongle, kijao tei ding ahi. Ahilou le ithi uva, ahi jongle, Bible a imu bang uva, hoiche mun a thi jongle hen, Pakai lamto chu iche teitei ding ahi. Tui a thi jongle, ahilou le, meithal a thi jongle, ol ipi a thi te jongle, hiva kona te Pathen lamto chu, phel lou a chu ijao teitei ding ahi. Hichun, lungthim kipah lou a, Pathen a dinga kingai lou chu ihi uva, mi pengthah ding talou chu ihi teng le, iphel ding u ahi, tonsot dam chu ijot ding ahi. Ma Bible in, alung la thim o, ameikong la mit mo, ati pa chu, nang le kei ikigo kha ding ahi. Hiche uva kigo ding deilouna chu tuni nikho a, ineh ding ho jong ineh da uva, isei nom ho jong kha jong isei da uva, keima hi Pathen mipa kahi ti uva, lam ijot uva. Pakai a lai kiloikhom uva, chan gei ma hi iche u ahi. Hichea jouse athon ihi lou dinga chu, i Pu Leng David bangin chun, kipana hinkho hi nei u tin, Pathen mipa kahi ti hi, sumil lou jel in amu tin, keima leiset kholjin bou kahi, nikhat ni le Pathen koma kile ding ahi, ti hi, sumil lou hel a, inja chesa phat na, leiset laiya, leiset chunga hinkho um ding pa in sei nau, hinkho kichoro thei lou ding, Pathen koma kile tei ding, Ahi toh kilhon a chu, Pathen mipa, Pathen minu ho chu, kipana hinkho anei jing ding ahi ti chu, kilhon a chu, chomcha eihoulim hin tin, mi mi na jal in, ngaikhoh val a seikhel um jongle Pathen in eingaidam uvin tin, kum 2026 ma pansa athah beh a, pate ho jousen jong, insunga jong mipa hiuvin, houbung sunga jong, mopohna nei cheh jongle, pate ho jong hi, houbung sunga dia jong, amopoh pen, chule igam sunga dinga jong, inam sunga dinga jong ahi chun, hia chun, ipu Leng David thusei banga, hiche thuchang ho hi, heimil u hela, ilungthim sung uva chepi uva, hiteng le, ijakai dinga, nanga dinga jong pha ding ahin, keia jong pha ding ahin, ikaloi khompi uva dinga jong pha ding ahin, i society uva jong pha ding, inam sung uva jong pha ding ahi ti chu, khohsahna jal a, chomcha, chairman pauvin, phat nong ding ahi, ina lu ati a chu, kisei thim hi en nang, nangho lah a lhasam pen kijongle, lamkai pa in eisei dungjui a chu, chomcha kang dina, kang houlim hin tin, keia kona kasei hipoi, Pathen thutheng amsa ho, avel a iphondoh hin, ajo jouse dingin Pakai Pathen in, atonsotna, hing jing ding le, ahilou le mang talouva, ilungsung uva, hing jing dingin Pakai Pathen in, athu hing aseidoh, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.